damdam ka. Asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu, busyan mu wari puring labi ku. Ban ing kasning siwala ku ing makaibung puri mu. Kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninung e menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap, mangaikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pamamate mu king krus, at ning pusu kung magbiktil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu, maligayang patulunan ding indu, Santa Monica, asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibimbing, ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang binaring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, a paralanan ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak, at kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King katahimikan, sanbutlan ta la pu ding kekatamung kayaduanan. At na tamung manalangin. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua. King tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Anak mung i Agustin, king Dios linapit ya rin, pagdinan keyang alarin, at king iglesia sumuyu ya rin. Sakripisyung alang kapara, para keya dinaun mu ya. Panalangin mu i San Indu i Santa Monica. Panalangin mu i San Indu i Santa Monica. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at magpakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemic king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung keka, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan, kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat nang Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Panlilio family, Mr. and Mrs. Angelita David, Monet Gutierrez. Birthday Thanksgiving da di Lerna Panganoran, Maida Manalo, at Dolly Sampang. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, Dialca family, Rosario Bondoc, at Raquel Lusung. Board exam, Maria Pamela Malyari. Successful operation and speedy recovery for Glenn Pagio. Speedy recovery, Crismel Dialca, Rolly Baluyot, at Glenn Hila. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, at Lina Bonus. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monsignor Felicito, Silvia, Angelica, Rowie, Robert, Jarskizim, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Marias, Emilia, Beata, 9 Days, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexicong karatunan mi, kapayapan na ngan sa magari, at ikalugud na ngan sa parati. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak pu, Among. Aldo na pu ning kekatamung pakamalan a patrona, king aldo iti, Santa Monica, balang Huwebes. Batang ngening abebeng matampanggana kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagkalungkutan ding nanumang kasalanan a gawa tamu, at anyaran ta pa milunus na at kapatawaran ning Ginu. Ikang darasnan ning saingsing ding mayalipit, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang padalise kekami kapamilatan ning api ning kapagsubukan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mabablas kekami king depatan mi karing pekamalati karing kekang kapatad, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu, ing dalan papunta king kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung kaburian, ing panyulung king katutuan. Ibuklat mu ring mata mi karing kekang dapat, ding balugbug mi king kekang siwala. Ban king balang dapat mi, miragdagan ing kekaming pamakirake king bie sidya mu para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. At ngeni, ikayung mabandi, pakiramdaman yu ing sasabian ku. Tumangis kayu at kiakan ing makalunus a bage a malapit nang dugpa kekayu. Mengarunut na ing pibandian yu, at ngitngat da nang pulilya ing imalan yu. Kalawangan na ing kekayung gintu at pilak, at iting kalawang ya ing munye patutu laban kekayu. Yan ing manampus anting api king kekayung laman. Yan ing pibandian a tinipun yu para karing tauling aldo. Kukulisak laban kekayu ing upang pigkait yu karing taung megobra king kekayung gabun. Susukdul king banua ing saingsing da ring talapagobrang linipit yu. Miraras king panamdam ning Ginung mayupayang tutu. Migpasasa kayu king tula at kalayawan keti king yatu. Anti yung pepataban at sidya ing sarili yu kalupa ra ding animal a sisesen da para katatan. Inatulan ye at pepapate ye ing taung alang kasalanan, at ya e na kayu lebanan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Iti ing apala ra ding kontentu king pibandian da. Ing kawakasan da kamatayan kalupa da ring tupa, at ing kamatayan ya maging pastul da. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Masambut la karing makatuliran, katawan da malaso ya, at ing Sheol yang maging tuknangan da. Dapot ing Ginu iligtas na ku, iligtas na ku king upaya ning kamatayan. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Inya e me kakaririan ing taung darakal a pibandian, neng daragul ing keyang kayatinan. Uling potang mate ya, ala ne mang idala ketang pikutkutan keya. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Agya pang king bie na kuntentu ya, at pinuri ding tau uling maswerti ya. Makanyan man, potang mate ya, ding keyang pipumpunan akayabe na la. Manatili ya king maralumdum kapilan man. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ing kayarian ning banua. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku tairan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, Tandanan yu, ing ninumang munye kekayu metung a basung danum, uling alagad na kayung Kristo, pilmi yang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibatan ne ning pamikasala na ning metung karing malating deni a maniwala kanaku, mayap pa ing itali ing gilingan a batu king batal na, at yugse ya king dayat malat. Nung ing gamat mu ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pa ing metung ka gamat miras banua kesa king adua ka gamat miyugse king impyernu, king api a e matatda. Karin ding karelang ulad e la mamate, at ing api e matatda. At nung ing bitis mu ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pa ing metung ka bitis miras banua kesa king adua ka bitis miyugse king impyernu. Karin ding karelang ulad e la mamate, at ing api e matatda. At nung ing mata mu ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, dukitan me. Mayap pang metung ka matang lungub king kayarian ning Dios kesa king adua ka matang miyugse king impyernu. Karin ding karelang ulad e la mamamate, at ing api e matatda. Uling ing balang metung a maging dalise ya king kapamilatan na ning api. Ing asin mayap. Dapot nung ing asin milako lasa, makananu pang abalik ing kalat na? Manatili kayung ating asin, at mikakasundu kayu king metung at metung. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Mayap a yabak pasibayu pu. Good morning pu, Among. Metung pung maulagang bage kekatamu ngan, ya pin ing kabiayan. Yang ikami pung pari, e pwedeng ala king kabiayan. Buri sabian, importante ing atin tang gastusan. Anya, ing panaun ta pu ngeni, actually, panaun ne ning makanyan, e, tang alud na ning balang metung, manakit anya, magtubu ya keng kayang gagawan. Uling importante kasi kekatamu ing atin tang gastusan. Pero, neng kaing matsura mung malalyari, potang ing king kapagnasan tang manakitan, magtubu, itang mamurait ta pa. Na, antimo nung magtinda ka, mag-overpricing ka. Na, kanyan. O kaya mamurait ka king timbangan, nung king palengke, nung dapat metung yang kilo, atin ya palang magic-magic itang kekang timbangan. Itang makanyan, e. O kaya, itang kekang manuk, nya pala mabayat-bayat ya, injection me palang danum. Ayan, itang kapamuraitnan. Na, ing makanyan, mengari ya namang pamanako. Patse makanyan ya. Balamu penako me rigu itang e keka. Uling mangitulid itang kingwa mu ketang tau. Anya ketang makantang paran, balamu penako mi ya naman. At ing kaya naman pu, ing metung mu naman kekatamung malalyari, itang magpasweldu tamu kareng abe tamu, kaybat mangapaburen la. O, ning kaya pot e mu man swelduan. O kaya, below ketang karampatan a dapat dang tanggapan ing babie kabang ika mikukwalta ka, susulung ka, maging dambuhala ing dagul mu king pibandian mu, kaybat ila rigu pala, kalulu la pa kareng dagis. Ne. Mayap pa naman ding dagis, atin lang ulyan bale, pota rin, ala la mang ulyan. At ini pu ing metung nang pupuntung Saint James keng first reading tamu, ne, tungkul keng kayamanan, tungkul keng pibandian, tungkul keng panakitan, ne, na sasabian na keni ing pibandian da reng ing karelang penakitan ibat keng makanyan a paralan, malaso mu yan. Magisan mu yan. Kananan ning pulilya. Lalu na nung ibat ketang inabusu ila reng aliwa, o de kurak ila katuliran deng aliwa. Na, alang masanting a kapupuntalan ing kabiayan a ibat naman keng baluktut at kapanakawan. Na, kareng aliwang kapaniwalan, ing aus da kanyan, makarma ka kanyan, ngara. Nung ibat mu keng makanyan ing papakan mu kareng anak mu, gagasusan mu, makarma ka, ngara. Kekatamu e taya gagamitan ing makarma, maimpyernu ka kanyan. Uling ing nanumang baluktut a kekatang gagawan, atin yang, siyempre, bunga. Kung ano ang itinanim, siyang aanihin. Nya nung tenan tamu, baluktut, kapamuraitnan, kapanakawan, asahan mu, marok mu naman ing ibalik na keka yan, ibig sabihin, marok mu naman ing ibunga na king bie mu yan. At para kekata pin pu, dala na kanyan king alang anggang kaparusan. Anya ing ebanghelyu tamu pu, metung yang paganaka mu naman kekatamu, ngana, nung ing, Apung Ginu, nung ing mata mu yang panibatan na ning kekang pamikasala, dukitan me. E, baling miras ka banuang bulag. Sat miras ka sa banua, ngana na. Nung ing gamat mu, pututan me, ngana. E, baling miras ka banuang ala na kang gamat, ing maulaga, miras ka karin, ngana na. Pero siyempre, aliwa pu ing literal ini. Na patse, antimo reng mata mu mapanyilip la. O, mapanusga la. Mainggit la. Ne, tambing mu na kang kumang kutsilyu, tsaka mu dukitan. Ali, makanta. Ing buri nang sabian ning Apung Ginu, e mu papaburen maging malala ining mumusbung a karokan a magumpisa na king bie mu. Magumpisa pa mu, pututan mu ne. E mu ne umpisan pa. At pota lala pa. Nya, nanu man pu itang baluktut, matsurang kekatang gagawan, o ining paganaka na ning Apung Ginu. Siyempre, itang puntu nang Saint James, itang pamanako, pamanlamang kaparang tau, pamandakurak katuliran, pamanabusu kareng kalulu, magumpisa king malating bage, angga king daragul nang daragul. Kaybat ika, o ita, marakal na ka pala penako, pemurait, at penabusu kareng kaparang tau. Ngana ning Apung Ginu, magumpisa pa mu, patpatan mu ne. Pututan mu na. Na, e mu na paburen lalala pa. Na, at ini pu applicable ya keng nanumang bage, agyang keng bisyu. Nya sabian da, agyang pung ing drugs, e mu na tatakman. Kanyan. Nung sigarilyu, e mu na susubukan. Nung alak, ali na ka pa mu, tatakman mu naman. Uling ing bage-bageng makanyan, magumpisa keng malati, sabi mi paburen, maging malala. Pero para kanaku pu, ing mas maragul tamu dapat banten king bie tamu. Itang mas mangarok a bage a pwedeng, itang pwedeng manlamang kareng kaparang tau, a yang sukat tamu dapat e umpisan kapilan man. Ing masanting pin pu, keng kekatang orientation, potang kai dapat lawen taya naman ing kekatang obra, bilang e mu bang manakit angka. E mu ba kanta atin kang tubu, nune bang makapagserbisyu ka kareng aliwang tau. Inya pung anak-anak kung pari, atin kung bapa. Makadistinu pung Angeles, atsu la karin detang bapa ku. Ing metung karin doktor ya. Ngana, mengutang kanaku ning doktor kung bapa. O, amu, ngana. O, alimbawa mu, ating minta kekang kalulung magpamisang mete. Magpa-bless mete. Ala yang pamayad. Ala yang bie keng pisamban. Bendisyunan mi ya. Ngana. Pagmisa mi ya. Makanyan pu ing kaya. Ta bakit? Babayaran ya waring misa? Babayaran ya waring blessing? Ali naman pu e. Ing manimuna kekaming pari, yapin serbisyu mi ini. Masaya kaming aibie mi itang serbisyu kareng sakup mi. Ita pung babie yu, salamat. Buri sabian, buri kami mung saupan kumabie. Pero ala yang bayad. Ini ngan, ngana pin ibat king Dios, ibat king Apung Ginu, libre ming tinggap. Nya libre ming sukat idake. Pero ing ketang other end, siyempre mamangan kami naman pu. Maniblas kami naman. Sasakit kami naman. Anya itang babie yu, para mu kumabie kami. Ampong asustentu mi ing nanumang kailangan ning misyun at kasuyuan. Pero e sukat ing pisamban, magamit ya bang balamu manakitan ya, magtubu ya, ali. Ba kanita mu a-sustain na ing sarili na kareng mialiwang obra at programa na. At sana mu naman pu kareng aliwa makanyan. Ngara reng aliwa potang kaya, ing poprotektahan da mu reng tau, ing panakitan da. Nya pu ta pu retang big companies, antimo reng gasolina ngeni, tatas ing gasolina. Nya tatas nang tatas, ing kasing poprotektahan da, aliwa naman deng consumers, aliwa naman deng tau. Itang panakitan da nung pilang porsyento. At ning kaya makanyan tamu naman pu, ing poprotektahan tamu, itang panakitan tamu, itang tubu, makakalinguan ya itang espetu ning serbisyu. At ining paganakan na ning Apung Ginu, i Saint James, e ta papaburen maging malala ing makanyan a panlalawe at panugali tamu. Sukat mas manibabaw pa rin, tang nanumang asaup tamu, asuyu, aserbisyu ing kaparang tau. Potang kaya naman pu kasi, manakitan ka keng aliwa e. Uling mas maragul ka ibie. Pante karetang aliwang malati, sukat maging maganaka tamu. At mapanatindi tamu. Uling ing kekatang nasa talaga, sukat manibabaw. Itang atin tang aserbisyu, asaup king parang tau. Amen. Amen. Ngeni pu, iyatad tala king Apung Ginu, sabla tamung kayadwanan, ngatang makibat king balang kayadwanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing makasalanan at malilili landas. ban agad lang magbalik a lub king Dios kapamilatan ning sakramentu ning pamakikasundu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pengari, ban e ra panaligan ing karelang pibandian o nanu mang kayatinan king pamaningat da karing karelang anak, nune sesen da la kapamilatan ding aral at kasebian nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kayanakan, ban e ra panusigan ing balang hilig at tibuk ning pusu ra, manalig king karelang kabayangnan, at mangalingwan king upaya at kabiasnan ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, ban e ta masisilo king makayatung upaya at pibandian, nune ganakan tamu king kambe ning keyang pakalulu, atyu keya ing alang pamangabiran a hustisya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, saupan mu kami at antabayanan king aldo-aldo ming pamibie-bie. Ilisya mu kami king sablang pamikasala. Ipagkalub mu kekami ing dalise katapatan karing kekang kautusan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pagdala ra ke sanang kaligtasan deting ain, a daraun ning kekaming pamanyamba king Espiritu at king katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan kalam ya namang ibat keka, king babie ming kapurian keka, Ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung yamung si Felicito at Padre Fernando, kambe da ri Pacifico at Helen. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mikakapatad ta ngan pu, masya tamung ipupugayang kapayapan, kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lumapit na lang pu ring magkomunyon, e. Lumapit na kayu keni. Lumapit na kayu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palagi yang galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasen e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul ing kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi. Antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu. At makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu kaming mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban miras kami king kaganapan na arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran taya at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.